Ha, over kula madoda asoke khala ngomem. Hayi umem uqoma yebethu umem ngombina kanye kanye kulo mistress manyanyani okanye ngombi mem usuka avulwa nje umlomo nje ukhala ngomem ngengomem. Hayi awasikho lapha. Uyiva indoda ikhala ngomem hayi umem uyazi umem wami akayifuni noyibona iFrancine oko wafumana ingozi hayi kadibananga naloo nto uba ndihamba nayo uhlala eback seat ujonga naloo nto ubuhlala eback seat hlala kuloo nto ingqondo yakho oyixelwe loo nto wena uba hayi oko wayifumene ingozi uyawuyika iFrancine akho loo nto apha akho loo nto apha akho nto ingenziwa kakuhle kulaa back seat WhatsApp ifowuni icofa kakuhle iyakwazi uba naxa ingafuneka ikhalile idanyadanya zawuzuyibona uhleli nayo phaa ngasemva zonke into zakho uzenza kakuhle ngasemva usena uyenza ivideo call engathi uzilungisa amashiya kanti ivideo call engathi uyazi make up kanti ubetha ivideo call ngoku ukhoyo yamadoda zemke inkomo magwala ndini